ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရှာနေကိုကျေးဇူးအပ်ပေးနေကြတဲ့ပရိသတ်များကိုကိုလွေနှိုးရဲ့လိုက်ထဲမှာမဲမဲစော်လေးလိုက်ထဲမှာကျွန်တော်ထည့်ပြောခဲ့တယ်။အယူဂျီကာများမလေးရှားနိုင်ငံကိုပြန်လွှတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကိုလမ်းစိတ်ပေးမယ်ဆိုရင်အကူအညီတောင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူဒီမို့အယူဂျီနဲ့မြန်မာနိုင်ငံကနာဆာကအစိုးရကြီးပေါ့နော်။လက်ရှိမလေးရှားနိုင်ငံမှာရှိနေတဲ့မလေးရှားနိုင်ငံဆိုင်ရာမြန်မာတပ်ရုံးနဲ့အယူဂျီကလည်းအကူအညီတောင်းမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်မလေးရှားနိုင်ငံကိုပြန်လို့ရတယ်။ကျွန်တော်ရဲ့ဗီဇာတွေလည်းရှိနေတယ်တချို့တွေကြောင်းပြီးသွားကြပြီ။ငကူတွေကကျွန်တော်ဒီကိုမလာခင်ကတည်းကကြောင်းပြီးတော့မဲ့ကောင်မလေးတွေရှိကြတယ်နော်။ကျွန်တော်ရဲ့ကောင်မလေး၃လရောက်ရှိတယ်မလေးရှားနိုင်ငံမှာကျွန်တော်နဲ့ရင်းနှီးခဲ့တာပဲနော်။ချစ်သူလေးတို့ပြောလို့ရှိရင်လည်းရတယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြန်တွေးလို့ရတယ်လို့ကျွန်တော်ပြောခဲ့တာပဲ။ကိုကိုလင်းလွတ်လိုက်တယ်မှာအဲ့ဒါကကျွန်တော်ရဲ့အခြေရေးကြောင့်ပြန်သွားတာမဟုတ်အမေရိကန်မှာမိန်းမတွေကပုံထက်နေတယ်။မိန်းမတွေလည်းမဟုတ်ပြန်နော်။ဒီနိုင်ငံမှာတချို့ရှုပ်သွားနေတယ်လို့ရှိရင်သူတို့လားနေရှိတယ်ပဲနော်။ဘယ်လားလဲကျွန်တော်မမှန်းမိဘူး။ဒီနေရာဒီလားနေတယ်လို့ဒီပါအဲ့မှာပါလဲမသိနော်ရောင်စုံအလံတွေကိုကပ်ပြီးတော့မှလိန်တူချစ်တာတွေရောလိန်မတူချစ်တာတွေရောအဲ့ဒါတွေတော့လုံနေကြတယ်ဆိုတော့ဒီနိုင်ငံမှာမိမတွေပုံကိုလိုချင်ယောက်ျားတွေပါရတယ်အပြောကောင်းယောက်ျားတွေပါရတယ်အပြောကောင်းမိမတွေလည်းရတယ်ဘာမှပေးစရာမလိုအဲ့တော့မလေးရှားနိုင်ငံပြန်သွားခြင်းအကြောင်းတရားကကျွန်တော်ရည်စားကြောင်ပြန်သွားတာမဟုတ်ကျွန်တော်ကရှိနေလို့ကျွန်တော်တာဝန်ရှိတာကိုပြောပြတာကျွန်တော်မလေးရှားနိုင်ငံကိုပြန်ကျင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာကဒေါ်သူစာမောင်နဲ့NUG အဖွဲ့တွေပေါ့နော်လူမောင်ကိုလုတ်တဲ့ကိစ္စကိုကျွန်တော်ကဖော်ထုတ်ကျင်တာပေါ့ကျွန်တော်တယောက်တည်းနဲ့ဖော်ထုတ်လို့ရသလားဆိုတော့တယောက်တည်းကြောင့်တော့မရဘူးပေါ့ကျွန်တော်ရဲ့ကြိုးစားမှုကြောင့်တော့ရနိုင်စရာအများကြီးရှိတယ်ကျွန်တော်မလေးရှားနိုင်ငံမှာသူတို့တိတ်ပြီးတော့ကြောက်ကြတဲ့ NUG ကြောက်တဲ့ရိုဟင်ဂျာလို့ခေါ်တဲ့ဘင်္ဂလီတွေနဲ့လည်းကျွန်တော်ဆက်သွယ်ရှိတယ်တည်တယ်တည်တယ်မြန်မာလူမျိုးတွေနဲ့ကျွန်တော်တည်တယ်ဘယ်တိုင်းသားနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်အစီအပြေအောင်ပေါင်းထက်တယ်ခင်ဗျနော်ကျွန်တော်ကမတည်ဘဲနဲ့နောက်ကနေကားနဲ့တိုက်တက်တာတို့ဆိုင်ကနေတိုက်တက်တာတို့အမတိမကနဲ့လှုပ်လေးလို့ကျွန်တော်တင်သေးသွားနေတာပေါ့တကယ်တော့ကျွန်တော်နဲ့စကားပြောပြီးတော့မှခင်ရင်မရှိပြရသူတွေမျက်နှာချင်းဆိုင်သလိုရှိရင်ကျွန်တော်ကိုရန်လုံးမယ်လို့ကျွန်တော်မထင်ဘူးကြာနော်ခံလည်းမခံစားရဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်မလေးရှားနိုင်ငံကိုပြောင်းကျင်တယ်လို့ကျွန်တော်ပြောတာပါနော်ပြောင်းကျင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်မလေးရှားနိုင်ငံကတိတ်ပြောနေလို့လည်းမဟုတ်ဘူးဘယ်နိုင်ငံမှာမှကျွန်တော်ပြောနေလို့မဟုတ်ဘူးဘယ်နေရာမှာမှကျွန်တော်ဆင့်ကျင်နေတယ်ဆိုတာမရှိဘူးကျွန်တော်တိတ်တော့တောင်းတနေတာကြောင်းကြနေတယ်ဆိုတာမရှိဘူးဒါကြောင့်မလေးရှားနိုင်ငံကိုပြောင်းကျင်တယ်လို့ကျွန်တော်ပြောတာအင်ဂျင်ကြီးကလူတွေကိုကူညီပေးကျင်တယ်သူဒီမဟုတ်အယူဂျီကိုကူညီတယ်နာဆာကကြီးကိုကူညီတယ်ဆိုတာထက်မြန်မာလူမျိုးတွေကိုလူမောင်ကိုကူတာကိုကျွန်တော်မကြိုက်ဘူးဗျာနော်ကိုယ့်လူမျိုးတွေကိုသူများဘာသာသူများလူမျိုးဖြစ်နေတဲ့တစိကြတာကိုကျွန်တော်မကြိုက်ဘူးဒါကျွန်တော်မကြိုက်တာကိုပြောပြတာအဲ့ဒါမြန်မာလူမျိုးတွေအားလုံးအတွက်ကိုကျွန်တော်အကူအညီပေးနေတာပြီးတော့မြန်မာလူမျိုးတွေရဲ့တိတ်ခါအတွက်မြန်မာသမိုင်းအတွက်ကိုမရိုင်းစေချင်တာပေါ့အသက်အရွယ်ရောက်ပြီးသားဖြစ်နေတဲ့သူတွေရှိပြီးသားဖြစ်နေတဲ့သူတွေနော်အရွယ်ရောက်ပြီးသားလူတွေအဲ့ဒီလူတွေကိုလူမောင်ကိုကူတာကိုကျွန်တော်မမြင်ချင်တာပဲဒါကြောင့်ကျွန်တော်မလေးရှားနိုင်ငံကိုပြောင်းကျင်တယ်လို့ကျွန်တော်ပြောတာပါဒီကနေ့ဆိုမြန်မာနိုင်ငံမှာဝါဆူလာပြည်နယ်တွေ့တယ်နော်ကျွန်တော်ရဲ့ညီတယောက်တို့သူ့ကိုကွန်ပျူတာအနေနဲ့ကျွန်တော်နာမည်နဲ့ကျွန်တော်ညီရဲ့နာမည်ကိုစာအုပ်လေးတွေရဲ့နောက်ကျောမှာသူတို့ဆောနဲ့လက်လေးမှာကညီကိုကောင်းမှုနတ်လူသားတို့ခေါ်စီတော့ဗောနော်စာအုပ်လေးထဲမှာလူတွေကစာလေးကိုဖတ်လိုက်တဲ့အခါကျရှင်သူတို့ဆောနဲ့တဲမောင်ဖြူကောင်းမှုမောင်ညီကောင်းမှုမောင်ညူကောင်းမှုဆိုရင်အဲ့လောက်လေးပဲကျွန်တော်တို့ကောင်းမှုပဲနတ်လူသားတို့ခေါ်စီတော်တို့ရေးလေးလို့ရှိရင်တခြားသူတွေလည်းပဲအော်သူတို့လှူနိုင်တာပဲငါလည်းပဲလှူရင်ကောင်းနေစွာဆိုတဲ့အတွေ့အကြုံကိုတွေးသွားတဲ့ခါကျရင်သူတို့အတွက်ကုသရပါမယ်ကြနော်နောက်တစ်ချိန်မှာသူတို့အတွက်အကြံအခုရသွားနိုင်ရတယ်ရှိတာပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်တချို့ရှုသောလူတွေလည်းပဲကျွန်တော်ဒီလိုလေးလှုပ်တာလေးကိုကြည့်ပြီးတော့သူတို့တတ်နိုင်တဲ့ဘက်ကနေလှူကြမယ်လို့ပြောရတာအဲ့ဒါဝမ်းသာစရာပေါ့ကျွန်တော်ရဲ့စကားကိုစားရရင်ခုနကတော့ကျွန်တော်ရဲ့အသက်28နှစ်မှာကျွန်တော်အမေကငါသားအမေရဲ့မွေးကြေးစုတွေငါသားဆက်လို့ကြေးပါပြီကွယ်ငငယ်တုန်းကလည်းတရားဟောတယ်အသက်အရွယ်ရောက်တော့လည်းငါသားမပင်မပန်မိဘတွေနေရအောင်လို့မချမ်းသာစွာလည်းပဲရှိတာလေးနဲ့စားနိုင်အောင်လို့မတောင်းမတမကြောက်မကြရှိအောင်လို့ငါသားအပင်ပန်းခံပြီးလုပ်ပေးတယ်ကျွန်တော်အမေကကျွန်တော်ကြေးစုတင်နေတယ်ကြေးစုတွေဆက်ပြီးပြီမွေးကြေးစုဆက်ပြီးပြီကြေးစုတွေကြည်နေတယ်လို့နော်ဝေးထားတဲ့အကျွေးတွေကြည်တယ်လို့ကျွန်တော်အမေကပြောခဲ့တယ်ဗျအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်နားမှာရှိနေတဲ့ကျွန်တော်နဲ့တငယ်ချင်းဖြစ်နေတဲ့သူကျွန်တော်နဲ့လှုပ်လှုပ်တဲ့လူတွေပဲနော်တခါလေကြောက်လို့ရှိရင်သူတို့ကမိဘကိုညွန်ညွန်တာတွေရှိတယ်စိတ်တူတာတွေရှိတယ်နော်အော်ဟဲနေတာရှိတယ်ငါတကယ်ရေးဒီမှာငါအမေပေးထားတဲ့စာရည်အများကြီးပဲမင်းယူဖတ်ကြည့်လိုက်ကွာဆိုတော့ကျွန်တော်စာလေးကိုထုတ်ပေးတယ်နော်စာထုတ်ပေးရင်သူကဖတ်ကြည့်စိတ်ထဲမှာမကောင်းပါတော့ပထမစင်မကောင်းဖြစ်သွားတာကျွန်တော်လေးစားတာကမလေးစားတာသူတို့ကြောက်မှာနော်လေးစားဖို့အတွက်ကျွန်တော်ပြောတာမဟုတ်ပဲနဲ့အဲ့ဒီကိုစာကိုဖတ်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာသူတို့မိဘကို50တန်းနိုင်တယ်ဖြစ်စေ100တန်းနိုင်တယ်ဖြစ်စေသူတို့ပေးကြတယ်မင်းတို့မလေးရင်းကလေး50ကဘလောက်မှတန်ဖို့မရှိဘူးဆိုတော့မင်းတို့မပေးပေမဲ့သူများရှိမှဒူးထောက်ရမယ်မင်းတို့မိဘတွေဒူးမပေါ်တော့ဘူးကွာ
没办法说了，顾大子妹你们搞那卡家，顾大子妹交叉不是路线，顾闹交过来多大呢？顾闹交过几多？这表妹独立起码了嘛？顾爷慢慢哪里个出那边了？多少位七八个位了？大队个楼梯家里的呢？楼梯楼梯在家里，顾爷多大的个？兄弟比较，多大的个呢？表妹偏的偏的家里，顾大子妹也住，他们差不多。 都归家里边，哎呀，米巴也嫉妒家里个，干米了，找人找那个问多嘞。今朝里也毕业了的，米巴是个别家娃，就今朝那头那三十块呢，那头那三十块呢嘛，没有也碰到家里嘛，米巴也南边的个姨家，表家，那有六千米六南边的个，一万南边的呢，一六表个是吧？今朝，你家那个嘛，搞个小的会老开心吧？哎，搞个小嘛。 TV一六八，南美的个，嘎大家是嘛？就那老老的不咯，搞个小不，南美的老的大老的，人家那边的，嘎几的老的不？哎嘛是的，拉的谁弄的个？就那话，啥边的来看他了不咯？就那大家来要的不咯？南美的老的，搞来别的个。哎嘛，把伊他来说些，是老的个，这个他呢，其他家来个。哎，这个他呢，就那我记里了些，这大家伙拉的谁弄啊？不咯，拉的谁弄也？他嘛就那话，人家那些老的比较要的个。 这个里面都也大家的个，几里路线，那龙啊高呢，那龙啊瘦的了不咯？那龙啊变了，就那说给喊变了，变养路一样，哎，养路一样的，谁能够把变转变了？都过零零龙来多少路，就那话变完了不？就是拉的谁能够转他了？哎，这些南美个，这里养路可是？TUC给LU也你聊，哎嘛，第一次来这个龙我就那话，这龙嘛啥？就是这个龙，那龙嘛啥？西村东龙嘛啥？哎，这里的路线TUC路嘛啥了不咯？这里都是啥？第二那三年东。 ringgit不？那第二些东西是罗线，就那个第二伢子老家伙嘛，都个小辈子，第二些东西太多，小路没压着。那第二些东西他路压的嘛，可能这边就那个没有嘛，俺六部那边压着嘛。第六部那边就个，就那路也比的，宁夏的个，宁夏的个，过夜，这是木叶，南美的个，英里路，西里路，皮皮，白马路，西里路，皮皮，这个两个孬嘛，阿克亚的皮呢？ 南北国，阿克亚平呢？标准的都没两百岁，过去年都多少了没？俺六部那边，南北的工资都六千，第二个最多俺两万呗，开开心了，工资高，工资留下。俺俩讲我们就那个出海的个南北国六个南北的呢，六家，工资班的个三多六家了，就那毕业的个标给了没有？六部那边就那，来的去嘛就那，南北嘛一批呢就那自家标的了没有？ 哎，你那里也嘛，棉麻里木匠别打开呢，来的过来就那注意了呗。明明说还有个过过年了不咯，棉麻里木的个就跟中国么讲，那个爬路，就没有动过路，都是打开呢，注意了呗。就那话都说谁，谁他妈嘛搞红片的了？棉麻里木的个，哎，有机会搞路的个，流氓个弄的，没事打都没事的路的个，棉麻里木匠别打开呢。哎，起码明明说也来天嘛，来阿娃不咯，就比如说一毛钱的这个，每个喇叭过，你把那个，那是端路上的来呗，路上的那铁路啊。 都也不过一看大家这个白马台了，棉麻里木匠别打开那路是嘛？排多少人呢？都一来的啥来着？都一来的不咯？这就一来个，因为这个超看的路，啊，每次个超看的路，你预告不也没？不打马木匠，这天天伢子个都没见那的路路，那多少人的了不咯？就不叫一毛搞不？哎，你也搞完了对吧？比票子也赔，就不叫一毛回来搞呢？就那是嘛，明个老板路难弄啥来着？就那个伢子的搞的来说，谁多呢？哦，铁路哈。 我收到奶奶一片的那路的，路的路的路的时候，就那标的来着呢。标的哎，来天嘛，就那哎，车的个都要拉票的，自家标钱，就那个发票就那么低，就那买来买的来呗。但比标路也得买买说，这么拉着个呢。就那对面这么拉着呢，奥冠的没么路没面的，自家还标呢。就那车自家的也买的来，就那过来来呗，这看了一下，现在这个路的标不的，就那几个，就买的路线，就那当买的标了，就那一天买来当买不的个呢。哎，当买的了，就那当这是家里个，可能那太太比标呢。 人家马里木的对了，我就那话明年下来个，没得干那个那嘛的，说不比了，违干的进的了路，没干的进的了路呗，啊，这里的奥特嘛，这奥特嘛，也要嘛，普罗的嘛，这要个都要，南京的，这嘛的就话有当那个啥了嘛，就话，你说干了没？有嘛没？奥特加没？苦的路苦，破的路破，那个要背背的路，要背背，哎那个，哎呀，那天东站干的，阿波安的，阿瓜克里的，进的，明年下来路的要，就那里的台湾个，那个伊他妈的。 จำนวนยาตายมันก็เลยแบบมีอาชีพสิ่งนี้แต่เรื่องมีอาตายมันก็เลยแบบมีอาชีพเนี่ยจำนวนนี้เนี่ยไอ้ดูดีน้ำมาเป็นจำนวนนี้เนี่ย
Biro jono pshenda biro pshetana re boha ga padayi amatan lai sare duri nama niya. Jono bioge bi jono kriyan chao ma tma jono tate ne islam padao ne nida duriye padayi gu anana ma le bioni di teyare. No bazaga le jono teyare. Nane chao biro le teyare. Duriye se jono niko bioge biro hale jono natao niya. Jono ye apore aure ma wa islam padao talo shi le kli ngeri gu sate ni rao niyo nyao janiya. Jono niya sha landuwa ma. ตอนนี้แกพูดเนี่ยเราจะรู้เลยที่จะมาติเลยชาลันดูว่าอยากพูดจะมาอยากพูดเลยไหมอิสลามบาดาเอาเองกูจะเนี่ยคนนี้อยากกันเอาเลยก่อนนะกูจะงานอิสลามบาดาลีเวชีเดียต้องอยากกันเนี่ยสุดอะไรแต่ชาบาดาจะให้ดูมาเทเนี่ยหรือมีเนี่ยชาเนี่ยบาดาดูเรื่องเบี้ยวมั้งไอ้เราจะโน้ตตีนี่อเมริกันนั่งงานเนี่ยมาบลาวดีโยมาเรื่อยตุเรียบลาวดีเอาดันจาเรื่อยยาวเลยว่าจะตีนี่ แต่เจ้าจะนอนรู้เมียมาในงานอะไรตีมาฟุลจะนอนจะช่วยยาดีกูจะนอนกูเฉลี่ยดีลาพี่ว่าได้หรือสิเนาะเตรียมเฉลี่ยดีพี่เรียนมาสิเดียร์หายกูจะนอนว่าอย่าอารมณ์กูก้าวเข้ามาเล่ากันเลยฮะเนี่ยอู้มาหลังจากนี้เราจะนอนพี่ว่าได้เนาะก้าวเข้ามาเล่ากันเลยฮะเนี่ยอู้มาหลังจากนี้เราจะนอนพี่ว่าได้เนาะก้าวเข้ามาเล่ากันเลยฮะเนี่ยอู้มาหลังจากนี้เราจะนอนพี่ว่าได้เนาะก้าวเข้ามาเล่ากันเลยฮะเนี่ยอู้มาหลังจากนี้เราจะนอนพี่ว่าได
Injang wanita mana wife dia tu lah, sihir, sihir dia. Kalau sihir dia mana pure ego melakai mah, sihir dia sih. Sihir dia mana bay, ego sepotuan ya, ego luar mah pun sepotuan aku. Tamu sihir tu lah, terar. Enak dia ego tua udah, ini dia mana bay, ego ramah bay, sujudnya sujud mian. Tetapi caw caw tu sih sih ni lini tu, no, sujud aku, sujud aku. Atau mah, efek dia berapa terar. Hello, bonda, mungkin cina luar ni nari dia mah, jali dia ni cecen tahu dia mah, dosa tu ya lah aw, cina luar pay pay ni dia luar mah, bahasa Asia ni ni dia. Dua ekor punya, tuju, ni ni dia dua ekor, ikut dua dia dia luar ni cina luar ni lah. Ada cina luar selalu cecen ni tahu kan dia luar mah, selai dia ni cina luar pihon selai luar je, cina bahasa selai luar cina luar biwa sih dia, selai luar biwa ni cina luar selai, cina luar matu saya gua kena luar mah, cina luar luar dia luar mah, cina luar aku lepian pihon dia, awak macam ni, cina luar mai lepian pihon dia. Jangan cuma ada tiada pilih. Lili ni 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 tuh korai tu dia mah, tapi angsa angsa lu tu ada kisah yang siu. Kalau jauh jauh rumah mana ni dari cai cai dari malai dia tu dia. Ngaku baca aje jilo ngah cai dari cai ngah palu pun ada mune tiada tu biar berapa tu bau loji nari tu apian tuh jaya. Aku lewe aku jubir aja mau dia jauh ye aku dia. Bayi lagi ni dia tu baju aja ni aja jauh ti dia. Amerika ni ni lemah, jono ni ni dah cuaca mahu. Penangga mana ni cuaca mahu? Jono Amerika ni ngau lari juga gua. Nangga jaga ni lo, oh ni dia tu, tisa pop ni dia tu, pengau je ni dia tu. Di nengah blue nengah lepas dia jono lara. Jono di nengah mah jauh ni dia. Ntau ni, tersen ni kuna kuna di zaman lah tersen ni mah jono sayau dah. Lawas aku mah jauh dah. Aku nak tahu nasi lima macam mana, kau nak dengar macam ni. Di sini macam tu macam mana, kau nak nebi dia nak duduk, no? Amerika ni apa? Jono sahaja beliau Amerika ni macam, tenen macam pilih, tenen macam pilih macam mana? Nengah ye di kau ni pilih alu, tunggu ye di kau pilih alu, ini di kau duduk ni jauh. Jono ni macam kerengkang macam siapa macam aku kerengku apa? Jono ni macam nengah dah itu, pilihan tu terhadai sekali kau jono pilihan ni pilih, duduk di sini macam ni, ada mati dia kau jono apa dia lom jauh. Lelaki lelaki ya, kau tahu kau cuci buat, kau sami kau cuci buat, kau bawa kau senjata buat, lelaki kau sahaja. Ngaji lagi kau pelajar jigo alu jono, betul kau mampu dia. Tercucu tu jono yang jigo manusia ni, terus ia bawa tu jono mampu pelajar pelajar mana. Ngaji kau ni sekarang tu apa pelajar jigo alu, pelajar jigo alu tu terus cuci mampu lula. Jono lagi kau pelajar jigo terus cuci mampu lula. Jono lagi macam cuci ni aku, tapi pelajar jigo sih jono ia apa dia kau ni mien mien ni, kau ni lagi mien mien ni berapa. Kalau ni gua mimpi lo tengah hari itu dua meter, usah hari itu kita makan, makan. Di sini mula mimpi hari itu lah. Jangan ni gua mula tengah hari jauh dua gua, pihon cimai solusian cili jauh lah. Jangan di negara gua jauh pilih, kerana makan yang mereka, jangan lupa sih yang terhari tiga meter jangan jauh kita. Pekalah gua macam jangan mau mula, kalau ini jangan tunai kita. Pediu gua malah jangan mau diu dia logo jangan lokai gua. Pepa malu mula gua malah mau, bapa malu gua jalan macam jangan cinta dia, bapa malu dia apa jangan ni ni lah. Pediu gua mau ni lah mau. Mau ni lagi, jauh mana luar dia itu, malu sejina apa jenama sih? Out dan jalan luar dia itu, malu sejina apa sih? No? Eh, hoga biar, wajud dengan kita itu taruh kau biar, taruh. Jenama ni ni dia, no? Cuma ni kuri,
ตัวกูตัวกามูเรียกว่าอันนี้อาจารย์ไปวิ่งในจ่าเลยตัวกูตัวกามูเราจ่าเลยไม่ได้เรื่องว่าสุดเช่นจีโน่มาแล้วเนี่ยมาแล้วไม่เนาะพยายามจะเอาเรื่องพูดในลิบเอาเลยช่วยช่วยตัวดูดีจีโน่เนี่ยดูดูวะเนาะจีโน่ยังมาเลยจีโน่ยังมาเลยจีโน่ยังมีด่าสุดเลยวะบูบวาเลยก็ดูดีเรื่องในจ่าเลยแต่เกลือเรื่องในจ่าเนาะอาจารย์ดูจีโน่มาแล้วไปวิ่งไปเลยแต่เราโกจิบด่าจะมาเนาะจีโน่เด็กก็บาปเจ็ดนะมาจีโน่บาปด้วยมาเลยจีโน่ตู้
jenah doa tu zaman mama lini bi, dilo lini saya jauh yang ada ko jenah ulai mulai dia malah tua jauh dia na, jenah kat tempat aku jadi kahjalu sih, luri mati ufrau masih doa lo, angaruh mati lewu he doa, alih segala ku jenah aku lapio dia malu, jauh dia jangan jai, tapi ulai mulai dia malah ulai mulai, ayu jika lo dekane ayu jika cina malah jadi nanti ni. Pilih dia teri dia cuma suruh visu ni jawab. Ngaruh ngah pahmi dia ngah jauh dia jauh sana jawab. Temengan dia barai. Tola ini benar yang tapi bahasa dia tu ka. Nampak lumiu ni ko lumau ngoko kubi dia. Suruh dia wekhan ni bi. Suruh dia wevisu ni bi. Ali suruh dia time mana. Suruh dia ko belu pun dah mungkin pula le. Amerika ko pula le. England ko pula le. Aussie ko pula le. Jepang ko pula le. Ko Jerman ko pula ni le. Tali dia jauh tiga nama. Eh lo dua tu zaman suruh emas dia jawab. Tadi aku cina bela. Jadi rumah mana yang dari betul jawab ni, dua tu zaman awak Malaysia yang ni lah ni, Malaysia kan ni lah ni, pasport ni lah ni, Malaysia ni yang mana ni, jiwan sah bukan ni ni, terbiar dia pasport ni terbiar dia, lalu dia buat ni apa? Ni mana lepas ni kalau mahu gugur, air lu dia pilih dia cuma, jadi kalau sedut dia dia cuma, kau cuba dia zaman awak bali, bagi dia sah bukan mesti dia, aku suruh sih ni ber, kau cuba dia zaman awak tak kira apa dia. Jangan rugu, kui ni naik bodoh. Jangan rugu, papa nyuting je sok sebodoh rugu. Kelakai ni alu ni. Jangan kata kelapa itu kan, tu sah-sah jangan mati. Jangan tiga ni kata, kau cuba aja mawa telaga, tetapi gua jahre lu tu biawa lah. Ayo tu biawa ni telaga, tetapi gua ni, aku lu ke, sejati ni ni cengkalaji mah. Tang ayau ni, seni ni, tu ni, tu mi, amiri ni, baru sah tau kui ni dale. Usaha ni gua, nana cici ni tu ni, usaha ni kita jangan rugu mati. Jadi aku lojak, aku bimbang, aku sibuk dia aja mal. Usul tu nanya, pasal belau di pelik dia lah. Tapi cukai sahaja aku, pelik tu aja, jadi orang pelik pelik macam. Jadi dia orang mau, jadi orang ni aku risih, no. Di negara baru ni, aku semua dulu ni tu sibuk, jadi ni saya tunggu dia lah, no. Aku sibuk dia aja mal, belau di sosial tu ada lah. Lepas dia orang buat aku kunci dia semua, kau nombel lah, no. Jadi aku kunci lojak, kunci bimbang. Usul tu nanya, aku tu belau di pasal ni pelik dia lah. Pelik sih jenah, tapi jadi orang mila. Kalau ni pilih dulu, jenama tu luar kisah, jenama mati u. Usahana aku tu luar tak kaya ni lelu, jenama usahana ni bagaimana? Mereka ada lelu, jenama mati yata diri, mati yata diri, jenama terus ada lah sila. Sini dia tak diri, jenama pihak dia lah sila. Nau ni tu awak jangan jauh lelu, jenama terlalu dah sila. Masih banyak jenama aku wenshu bar lelu, no terus awak ni sobar lelu aku, usahana ni lelu aku, lelu macam yang awal tu awak wamil kau buat pilih bar lelu, alu mesti dia pihak dia lo, amma kau muda no. Jangan aku sesuatu ni lah terus saja jiwa kita jalan sih time itu, Amerika suka aku time itu. Jangan apa juga bibi, jangan lupa. Amnya amian cici mama ni lalu dia tu dia. Amnya lenje cici mama ni ngadu sudah amnya lenje lalu dia mahuk. Amnya amian cici mama sih dia. Amerika ni kalau malah yang kerja beli liburi dia tuin aja. Beli liburi sih dia suatu hari dia. Asal orang apa aja dia suatu hari dia. Tuin hari dia tuaja Malaysia ni kalau ngan itu Amerika ni kalau malah yang mah. Jadi aku ye bina le case dek aku jadi alam mana ke? Di negara aku jauh la le cinti. Jadi juga mah, enquiry tu ada orang hari appointment tu bina le hari jadi sahaja aku tiga hari le biasa jadi sahaja tiga hari. Ada amian amian cima lah. Di sahaja aku cah biasa jadi aku betul mah pasal bina le masih. Tapi ni dek cinti mah Amerika ni negara yang utus bau ni. Jemaah negara utus bau itu bina le lebih kah jadi latai ni kah jah, tole kah jah. Aduh, tuh sekarang boleh kaji. Jono cha pia ni, jono aku mah cha pia ni leh sedih sila. Tadi awak sila, jodoh mu awak sila, jono meiji jen. Ayo pia leh meibu dua kau, jono wah kai kai leh lomna leh utara pi deh. Ayo Amerika mah jauh ni deh, degree soye, jono aku tak melayu boleh ni orang yang mau ni leh. Jono di ni alih mah, jono dia sih bismillah tahu ni. Telo sulu jare milu ni leh, jono ni ni. Ayo milu ni ni dia kah mah. Terus aku latai dia luar juga. Terus macam ni, ngaruh macam ciri dia tu, no? Ini ni yang dibuat dia tu. Mau ni macam pemula sekarang dua jalan dia. Pulau ni warna bukan ni. Di mana jono mah, luar dia mah thong dulu.
เนาะดีโลมาเนาะดีว่าเจ้าเนาะมีโลลี่ทำยังไงไอ้มีโลลี่เนี่ยโอ้ต้องเสียชีเดียวเนาะดีเลนส์เอาเย่เลนส์เลยเดี๋ยวต้องเสียชีเดี๋ยวเรามีโลลี่เนาะเอาชาร์จเลือดแท้มาแท้ลาลอยาเลยเจ้าเนาะที่มาเนาะเดี๋ยวป่าวทูลูกคนเลยวันนี้เนี่ยต้องจ่ายแล้วเนาะดีเลเซ่ตรงเนี่ยกุญแจกว่าเนี่ยต้องจ่ายแล้วไอ้เจ้าเนาะ ชาเจงก็แท้แม้ตัวเช่นไรจีโน่เอ็มบาร์ดาตีดีลีไปนะที่รู้เอ็มบาร์ดาลีดีเอาเลยเนาะที่รู้กูจะไม่ได้จีโน่ดีแท้ได้วะเนาะแต่ว่าทำไมใช่โอ้ดีทำไมใช่เลยไปเชลุยาทำไมจีโน่ไปดีเอาว่าตรงวันนี้ตีเดียวเนาะป่าวารุ่นเนี่ยเดี๋ยวชาเจงแท้ดีรู้เนี่ยจีโน่ดีที่มาในเดือนนี้วันเนาะจีโน่ไม่น่ากูพี่อาบีเปียวเลยจีโน่เอ็มเลวเดียวกูเลยรู้สึกยังไงดีดูว่าสูงเดียวจีโน่พี่อาเกเรจ้ะอะไรก็จีโน่ที่พี่อาบีเปียวพู
ไอ้ขาจ่ายอ่ะมีอาชีพจีรอมีอาชีพตุ้ยลูกยาวเอาลูกซะซะเดียร์ยาลีกว่าตุ้ยลูกยาวเอาลูกจีรอช้าจ่ายไปแล้วใช่ไหมไอ้กูจีรอเมริกันเองเนี่ยมันนี่เลยอเมริกันเองเนี่ยเอาเทสเซปเอาเลยมีมาลีโบจีเปียตักใครเนี่ยตุ้ยเย่ยูมาโมเอาแต่จามูดีกูมีอาเมียนตาวจีรอช้าจ่ายไปแล้วใช่ไหมเนาะแต่ผมกูได้รู้เรื่องมาวันเขาได้ไปตุ้ยมีอาโก้กูได้ตุ้ยลูกก็รู้เรื่องกูได้มาวอ่ะมีอาโก้กูด้วยเนี่ยยูมาโบด้วยกูมา